Official. Hari ini kita mau vlog lagi guys, vlog tentang maulid di Mushola Nurul Huda dengan bintang tamu Ki Sableng. Oke, sebelumnya yang belum subscribe, tolong subscribe dulu ya di Nanang Official biar kita saling support dan saling berteman di YouTube. Jangan lupa follow IG-nya. Oke, judulnya apa ya? Keutamaan Maulid Nabi Muhammad SAW bersama Ki Sableng. Oke, tonton ya. Marhaban, marhaban. شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه، الايه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحيا سنتي ومن أحيا سنتي كان معي في الجنة. Oh, foto ntar dulu nanggung. Saya buat dulu semenit. Ntar ya Pak Didin. Puji syukur kepada Sang Pemberi Pencipta Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada seluruh hamba-hamba Allah baik yang ada di bumi, di lautan, dan seluruh yang ada di alam ini. Mudah-mudahan Allah berkahi pada malam hari ini. Amin. Ya Rabbal Alamin. Juga yang menghormati guru kita Adinda Billah Al Ustaz Sarwani Al Usmani, beliau sebagai Ketua DKM Mushola Nurul Huda. Alhamdulillah sudah tiga angkatan periode, insya Allah sampai seumur hidup. Amin. Amin. Ya Rabbal. Karena kalau dia dengan main kiai kita mau tongkat baru adanya. Kita doakan panjang umur, sehat, berkah hidupnya, berkah ilmunya. Amin. Ya Rabbal. Juga Adinallah guru kita Ustaz Hasan selaku sesepuh. Ya, beliau mah dari dulu sampai sekarang nggak berubah-ubah. Naik kagak, turun kagak. Ke kanan kagak, ke kiri kagak. Iya. Kita doain istiqomah dia mah, amin ya robbal. Apalagi kalau mau yang sebelah sonoan, ini mah sigap banget kan gitu ya. Tahu sigap, ini yang kesonoan, kesonoan. Kalau pagi-pagi jam 6 ada kabar berita, dia sigap. أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت. Satu acara tapi tiga acara. Maksudnya apa, Kiai? Malam ini tanggal 12 Rabiul Awal, tepatnya besok hari Senin, dan malam ini kita afdalnya menyambut daripada kelahiran junjungan Nabi besar kita Muhammad. Juga tanggal 12 Rabiul Awal hari Senin adalah haul wafatnya junjungan Nabi besar kita Muhammad, dan hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal kita memperingati hijrah beliau dari Mekah ke Madinah. Tuh hebatnya Nabi kita, Pak. Lahirnya hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal, meninggalnya hari Senin tanggal 12 Rabiul. Lain sama orang nama panjang. Lahir hari Senin, meninggal hari Rebo. Udah gitu meninggalnya di Empang. Ya. Tanya sama malaikat, mana muka? Lele. Alhamdulillah. Hebatnya Rasulullah. Kayak malam hari ini kita kumpul menyelenggarakan peringati Maulid Nabi besar kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dikatakan dalam kitab Al-Wasail oleh siapa? Syekh Jalaluddin As-Suyuti, setidak-tidaknya ada empat nilai faedah manfaat kita ambil pada malam hari ini. Apa kata beliau di dalam kitab Al-Wasail? Fi kulli baitin wa mahalin wa qaryatin wa masjidin quri'a lin Nabi sallallahu alaihi wasallam qultu sami'an lahu yaumal qiyamah wa rijur rahmah wal maghfirah wa barakah. Tuh, kata Syekh Jalaluddin As-Suyuti, setiap rumah, setiap kampung, setiap masjid, setiap tempat yang di dalamnya dibacakan apa? Riwayat junjungan Nabi besar kita Muhammad. Qultu sami'an lahu yaumal qiyamah, yang pertama. Apa yang kita dapat adalah syafaat daripada junjungan Nabi besar kita Muhammad. Nih beda, ini beda. Beda, beda, beda. Sakit pakai ini tadi. Beda, beda, beda. Cakep ini pada dia, rawan semua sini tetap. Jadi yang udah tua dikit penjara. Ini tolong udah mau mampus. Jadi yang kita dapatkan kata Syekh Jalaluddin As-Suyuti dalam kitab Al-Masail, kumpulnya kita di sini apa? Adalah mendapat syafaat, mendapat petunjuk, mendapat pertolongan dari siapa? Junjungan Nabi besar kita Muhammad. Karena Bu, Pak, kita ngaji tiap hari nggak cukup, itu pahala buat kita syarat masuk surga. Kita silaturahim setiap hari nggak cukup, pahalanya buat kita masuk surga, betul nggak? Kita ngaji nggak cukup, kita sholat malam, baca Al-Quran, puasa sunat, kita sodakoh rajin pun nggak cukup nilainya pahalanya untuk syarat kita masuk surga tanpa ada syafaat pertolongan daripada junjungan Nabi besar kita Muhammad. Satu contoh, Bu, nanti di akhirat di padang mahsyar kita dikumpulin yang tadinya kita lahir Kaget. Nggak pakai apa-apa, lu ya? Iya. Ada yang lahir kepala duluan, ada yang lahir kaki duluan, sebutnya apa, Pak? Rusang, nyungsang, sebutnya, betul ya? Benar. Ketika kita Panas nyeletet. Panas saya nyeletet. Habis mandi kudu ada kipas angin. Sembahyang kudu ada kipas angin. Dan ini kipas angin apa? Saya apa? Apa bocor? Sampai lagi nanti di akhirat. Kalau sekarang mah enak, masih ada tukang cendol, masih ada es doger, masih ada es apa lagi? Es jus, ya kan? Masih ada Aqua. Kalau haus nanti di akhirat itu matahari sejengkal, bau orang macam-macam, ngedeknya macam-macam, bau jengkol mewek, bau pesing, bau apa, kumpul semua. Itu yang namanya terikat kuda seleher. Manusia kalang kabut minta tolong syafaat kepada nabinya masing-masing. Satu contoh umat Nabi Adam alaihissalam. Apa kata Nabi Adam, ya Adam? Lu nggak perlu tahu gimana. Gua lagi kita susu awan. Ya Adam, engkaulah Abu Basar, bapaknya manusia. Isfa'lana ya Adam, isfa'lana ya Adam. Waduh. Karena Nabi Adam dari India, dia bilang, Nehi, Nehi. Nehi, nehi. Wahai umatku, jangankan aku beri syafaat, jangankan aku beri pertolongan, aku sendiri dan istriku Siti Hawa dikeluarkan dari surga gara-gara makan buah. Kulbi. Buah kul. Kulbi. Apa buahnya ada buah kekal abadi? Itu Nabi Adam dan Siti Hawa dibujuk rayu oleh setan. Adam, supaya kamu kekal abadi di surga, Hawa supaya kamu kekal abadi di surga, Adam makan buah khuldi. Barang buah khuldi itu dilarang oleh siapa? Oleh Allah. Adam dibujuk rayu, setan nggak kena, tapi dibujuk rayu oleh istrinya Siti Hawa kena. Makanya orang laki mah segede apapun kalah sama orang perempuan. Benar Bu ya? Betul. Orang perempuan mah, istri mah luar biasa. Walaupun fisiknya lemah, tapi mentalnya kuat. Habis ada kiai, coba kalau lagi sakit, koyok di sini, koyok di sini, koyok di jidat, tapi masih bisa bikin susu, masih bisa masak, masih bisa nyuci, masih bisa ngurusin keluarga. Luar biasa. Lain orang laki, benar ya? Benar. Lampok, kumis bangkang, kali sakit, musel-musel, dikatain istri. Bener ya? Punya istri 1, 2, 3, biarin baik. Pas sakit mah pulang ke istri tua-tua juga. Musel, ayah sakit gini, ya. Makan sate ya, sop ya, sop, enggak. Buah-buahan ya, enggak. Kawin lagi ya, iya. Kalah. Adam akhirnya makan satu buah, dia makan buah khuldi sampai di tenggorokan dia ingat buah khuldi dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang terjadi? Orang laki jendolnya di sini. Dia terus pegang-pegang, ya, tuh jendolnya di sini. Hawa, kamu kalah. Karena orang perempuan serakah-serakah dikit wajar, karena keturunan Siti Hawa. Jangan diomelin. Makanya orang laki mah banyak dia memang apa? Turunan. Adab, hitung. Ustaz Sarawani saya tanya, Ustaz dari mana? Dari pasar. Tanya satu, jawab satu. Tapi Bu RT kita tanya. Hari ini lu nggak main. Tapi Bu RT ditanya, Bu RT dari mana? Dari pasar. Ustaz, pasar dulu dong, aku pada mahal, cabai mahal, bawang mahal, timun baru naik, telur beratur. Ditanya satu, jawab 15 orang perempuan. Karena keturunan siapa? Hawa makan buah khuldi sampai di dadanya dia ingat buah khuldi dilarang oleh Allah. Makanya orang perempuan jendolnya bukan di leher, tapi jendolnya di jalan periksa udah nanti di rumah bayarnya. Pakai bungkusannya namanya BH AWH. Ummati, cari dari ummati, dipanggil semua umat daripada nabi-nabi dan dulu kumpul di bawah benderanya Rasulullah Nabi besar kita Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Hebat kita, hebat ya, Hebat. Hebat ya. Satu salah. Yang kedua kata Syekh Jalaluddin Asyuyuti, kita kumpul di sini tunjiur rahmah, biar kita ini warga Rawa Panjang, warga besar Musola Nurul Huda mendapat rahmah. Apa rahmah? Yaitu kasih sayang Allah Subhanahu. Makanya tadi ketika sarakal, ya, dalam kitab Al-Barzanji jelas Muhammadun zikruhu raun li anfusina Muhammadun sukruhu fardun alal umami. Rasul hadir pakai maulid saat tadi diiringi sama apa? Makan. Bro. Gak tegas. Lemes banget generasi kado itu susah. Kado, kado asal kata pelmodore, kado jadi apa artinya? Hadir. Maka silakan kita pada berdiri. Kenapa berdiri? Hormat. Hormat apa? Roh kunjungan Nabi besar kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hadir. Maka disambut dengan apa? Diaur-aurin tuh. Apa? Bunga. Kembang tujuh rupa. Biar apa? Yang hadir sifatnya pada wangi. Men. Anak-anak kita bisa ngangkat derajat orang tuanya. Apalagi tadi baca Al-Quran dan Al-Quran tangannya pada kapal kapalan. Diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu surga bawah hati. Alhamdulillah. Hebat kan? Makanya pada berdiri ngeluarin minyak wangi, ada yang hijau, ada yang merah, ada yang kuning, ada yang wangi mau apa? Buat apa? Thank.